Turi ñañallaykuna, imaynallam kachkankichik? Tukuy sunquywan qamkunata rimakaykamuykichik. Panikichik, ñañaykichik Enma Inostroza Gómezmi chayaykamunña kay sapinchikmanta rimariyninchikwan sapa sábado, sapa miércoles punchaw hina riki. Arí, kunan punchawmi kachkaniku ñañanchik Yenny Bellido Bejarwan, paymi riki ñawpa ñawpaq llamkaykurqa kay sapinchikmanta rimariyninchikkunawan. Arí, llaqta masiykuna, manam kay watakunallachu kay rimariyninchikqa lluqsirqa, aswanqa kay 1996 watamantam paqarirqa. Chayman hinallam riki ñañanchik Yennypas anchata puririykurqa turi ñañanchikkunawan. Imaynallam ñañallay Yenny, qampas riqsiykachikamuyá. Aswanpas kusi kusisqam kay chayamusqaykiwan kachkani. Gracias ñañay Enma, arí ñuqapas kusisqamá kutirimuni kay sapinchikmanta programanchikwan. Ñuqamá kachkani ñañaykichik, panikichik, Yenny Bellido Bejar, comunicadora indígena quechua kay Huamanga llaqtamanta. Qampa nisqaykipi hinapas ñañay kay programanchikmi aparikura kay año 1996 watamanta yaqa kay 2017, 18 chaykamam ñuqa llamkarirqani kay Chirapaq wasinchikpi. Chaymantam puntaman aparimurqaniku kay sapinchikmanta programanchikta y kunanñataqmiki qallarimuchkanchik kay 2021 manta hasta kunan punchawkama, astawanqa puntaman ya aparisun kay sapinchikmanta programanchikta ñañallay. Aw ñañachallay Yenny, anchatam ñuqapas kusirikuni ñañallay kay qampas kutirimusqaykiwan, aswanpas llaqta masillaykuna kay hatun rimariyninchikmi chayarimun kay Chirapaq Centro de Culturas Indígenas del Perú hatun wasinchikpa yanapakuyninwan. 38 watañam riki llaqtanchikkunarayku llamkarimuchkan. Arí ñañallay, chaynamá simikipi hinapas kay sapinchikmanta programanchik riki llusqirimuchkan. Gracias kay Chirapaq Centro de Culturas Indígenas del Perú nisqan wasinchikmanta. Chaynallataqmi ñañallay apakunqa kay 11, 12 octubre killata kay hatu hatun ruwayninchik riki ñuqanchikpa kay jornada de cultura viva, yachayninchik, nuestros saberes para la vida. Chayta ya ñañanchikkunaman, llaqta masinchikkunaman yacharichisunchik, willarisunchik. Achka llaqtanchikkunamantam hamunqa ñañanchikkuna, turinchikkuna, riki kay imapas yachayninkuna qhawarichiwaqninchik. Astawanqa ya conmemorasun kay 200 watamanmi chayaykunchik kay independencia nisqanchikman riki ñañallay. Arí ñañachallay Yenny, hatun tupanakuy, hatun tinkuymi riki kanqa llaqta masiykuna. Hawan rimariyninchikkunapiñam allinta qhawariykuchkasun imakunam ruway kanqa kay jornada de cultura viva nisqanchikpi. Ñañallay Yenny, aswantaqmi kunan killakunaqa qallaykunchikña riki tarpukuyninchikwan, chaymantayá ñañay rimarisunchik. Ñamiki riki chakranchik maypim yakuchayuq kachkan chaypiqa riki qallaykunchikña tarpukuykunawan, aswanpas qhawarichkanchiktaqmi riki Pachamamata, paramunqachu manachu, allin watachu kunan kawasun manachu, chaykunata qhawarispam riki wakiq llaqtanchikpiqa ñañay tarpukuytaña qallaykunchik. Arí ñañay Enma, chaynamiki kay wakin llaqtanchikkunapiqa ñam qallaykunchikña tarpukuykunata, wakin lawpiñataqmi mana kanchu riki yakupas, chaymi suyachkanchik kay parataraq, astawanqa kay alli allin tarpukuyninchikmi qallariykunqa kay octubre killamanta riki puntaman parallawan tarpukusunchik, astawanqa ñañay Enma kay Vilcashuamán lawpi, Huacayara lawpi chaykunapiqa riki kachkanraqmi kay achka achka tukuy rikuq purutunchikkuna, chaykunatapas tarpukusunchikyá sara ukuchampi, papa patachankunapi, chaykunamiki riki kay chaki tiempopi mikunanchikpaq alli allin riki kanqa ñañallay. Chaynapunim ñañallay Yenny, chaynallataqmi llaqta masiykuna rimarisunchik ruwayninchikpi, yachaykuchkasun, qhawariykuchkasun riki imaynatam llaqtanchikpi urpikunapa waqayninpi, chaynallataq purun uywakunapa ruwayninpi, waqayninpi, yachayninpi ñuqanchikpas qhawarinchik para chayamunanta utaq usyamunantapas, chaypas riki hatun riqsikuykunam llaqtanchikkunapiqa kachkan. Arí ñañay Enma, chaynamiki kunanñataq yarik uyariykusunchik kay Mama Lidia, paymiki representante de ANFASEP, payta kunan uyariykusunchik imaynatam paykuna kay 41 wataña puntaman puririmurqaku kay justicia maskayninkupi. Arí ñañachallay Yenny, Mama Lidiatam uyariykuchkasun willakuyninchik ukupi riki. Amaraq yaykuykuchkaspayá ñañallay watuchichata ama qunqasunchu, icha ñañay qipimuranki watuchikita. Arí ñañay Enma, ñuqapas qipirikamurqanim huk watuchita, kunan ya riki watuykachimusayki, yachankichu imaynaya astawanqa llaqta masinchikkunapas uyariykuspanku ya, paykunapas riki ichapas qayariykamuwachuwanchikpas o de repente yachankupas riki kay watuchichata. Imalla haykallasaña ñañay. Asallasaña ñañallay. Juanacha pasña takin, Pedrocha maqta tusun. Yaw imallaraq chay kachkan ñañallay, nillanchachu wichirachillawanki. Llaqta masiykuna qamkunapas hapichimuchkaychik, maskamuchkaychik riki aswanqa hapichisqanchiktaqa rimariykuchkasun kay rimariyninchikkuna tukupayninpiñam. Ari, ari, ñañay Enma, yaqachusmi wichirachisqayki kunanqa ichaya manapas yachachkankichu. Llaqta masiykuna qamkunapas yachaspaykichikqa ichaya qayakaykamuwaqchik otaq qillqakaykamuwaqchik kay número de teléfono 93 05 17 63 chaypim suyachkasaykiku kay hawan programapi willariykunanchikpaq riki ñañallay. Ari llaqta masiykuna chaynallataq yuyachimuykiku sichu kay rimariykunata uyariyta munaspaqa maskaykuychik kay internet ukupi radio sapinchikmanta nispa qillqaykuspa chaypim riki lluqsiriykamuchkan chay iVoox, Spotify nisqanpi chaypi ñawpaq rimariykunatapas uyariykuychik llaqta masiykuna. Kunan ya ichaqa ari yaykuykusunchikña willakuyninchik chaskiykuq. Willakuykuna. Llaqta masiykuna, ari sapinchikmanta rimariyninchikpim kachkanchik, kay horas pacha yaykuykamunchikña riki willakuyninchik ukuman aswanqa kunan punchawmi uyariykusunchik ñañanchik Lidia Flores Gómez, paymi riki kachkan umalliq kay Asociación Nacional de Familiares de Secuestrados, Detenidos y Desaparecidos del Perú, ANFASEF nispa aswanqa riqsichkanchik. Kay hatun organizacionmi riki watata juntaykun 41 watamanñam chayaykun kay Verdad y Justicia maskasqan hawa riki. Chaymi kunan punchaw ñañanchik Lidiapas willariykamuwasun ima sasachakuyninkus kunan punchawkama kan aswanpas kay chinkaqkuna wañuchisqakuna maskayninkupi. Uyariykusunchikyá llaqta masiykuna. Muy buenos días, mamá. Kay organizacionpi mamay siempre rimariniku kay lliwta pasawaranchik chay 80manta hasta 2000 huk sufrimientota pasaranchik iskaynin ladomanta mana hukllanmantachu, tanto chay terrorismomanta chaymantañataq militarkunamanta iskaynin yaq guerrata hina ruwaykuwaptinchik mamay lliw chinkarqanchik wañurqa familianchikkuna wakinninchikpa papanchik, mamanchik, hermananchik, hermanonchik, esposonchik, wawanchikkuna. Ari chaymi mamay ñuqayku ari que descanse en paz mamay señora Angélica riki pay wawanta riki wasinmanta urquykamurqa riki hinaptin makinmanta kitaykamurqa hina militarkuna hinaptin riki mamay puririrqa pay riki denunciaspan maykunamanpas rispan karqa riki 83pi chay wawanta maskaspa kachkaptin riki mamay huk familiakunapas mamay chayaq kaniku por ejemplo ñuqapas esposoyta perderani hinaspa mamay pay purichkasqaña hinaptin ñuqapas nani purini chayna denunciaspay hinachkaspay fiscalpi tupanakuruni fiscaliapi chay papelkunata mandaptin suyay chayamunqam suyay chayamunqam 15 díasmantam 30 díasmantam nispa niptin pay riki mamay hinapi tiyaq riki chayaramuspa tapusaq fiscalta nispa mana fiscal riki rikuriqchu huk representantinkunalla tiyaq hinaptin riki tiyaspan rikasqa chaypi mamay ñuqapas tupanakuykurqani pero manataq ya mamay parlanapaqpas chay tiempopi karqachu huk espacio karqachu rimanakuykunaykipaqpas cuidasqa qhawasqa pipas maypas qatikachachkasunki ña yachankuña pikunata aparusqanta hinaspa familiakunata qhawachkanña riki chaynapi mamay parlanakuykuspayku ari kay organizacionta organizaykuraniku achka ñuñunakuykuspa riki maskaniku chay chinkaqkunata huk lawkunamantapas aparamunkutaq kaymantapas aparunkutaq huk lawman cambiotami ruwasqaku riki mamay costalkunapi helicópterokunapi riki hinaptin mana nunca tarina riki mamay karqa hasta kanankamapas manataq autoridadkunapas karqañachu hinaptinmiki kaypi chaypiña allqukunapas mikuchkaq kuchikunapas mikuchkaq basuralkunaman wischuramuqku huk tuta huk punchaw rirunki qhawaq mana imatapas tarinkichu pero paqarisnintinpaq akchirunña mamay chaypiña wischurayachkan pitaq kara autoridad mamay karachu chay uqariq tanto sacrificio, tanto wiqi, tanto dolor llapallan runapa, llapallan llaqtanchikpaq, manataqmi kay organización ANFASEP mamay ñuqallaykupaqchu maskaniku, lliwpaqmi, lliwpaqmi puririniku, lliwpaqmi mamay. A veces wakin ma yachanku, wakin mana. Qipa hamuq wawakuna peor yachankuñachu imatapas, ari chaykunatapas, colegiokunatapas rinikum como chay estudiante wawakuna yachananpaq. Imataq pasakurqa chay 80manta hasta 2000 kay Ayacucho Perupi, imataq pasakurqa chaykunata yachachunku. Ari, llaqta masillaykuna kaqaya uyariykunchik kay ñañanchik Lidiapa willakuyninta ancha sasama karqa riki kay pasaq watakunata. Ñuqanchikpas yuyarispanchikqa llakikuywanmi qawarinchik. Imaynatam kay año 1980 chaymanta riki qallarirqa puntaman kay hatun sasachakuykuna llaqtanchik ukupi. Ari, wakiqninchikpam chinkarqa qusanchik, wawanchikkuna, familianchik, tayta mamanchik. Chaymi riki ancha ancha waqay kara kay llaqtanchik ukupi. Pero astawanqa kay ñañanchik Lidiapa siminpi hinapas manaraqma tarinchikchu kay justiciata riki, kay verdadera justiciata riki ñañaykuna. Chaskirunchikma de repente kay reparación colectiva, reparación individual, pero mana ya ñuqanchikpa astawanqa justicia maskasqanchikman hinachu. Manataq ya kay reparacionkunapas kutirichimuwanchikchu kay kuyasqanchik ayllunchikkunata wasinchikman llaqtanchik ukuman. Astawanqa wakin llaqtakunapiqa manaraqmi tarinchikchu familianchikkuna ayllunchikkuna maskasqanchikta. Chayna hatun llakim ñañallay Yeni kaykurqa, aswanpas kaykunatam riqsinanchik warmakuna qipa hamuqkuna musu sipaskunapas aswanqa qawarinanchikmi imam llaqtanchikta pasarqa, imam Perú suyupi pasarqa, imaraykum riki. Aswanpas kay Sendero Luminoso nisqanmantam anchata wañuykachirqa runa masinchikkunata, hinallataqmi kay gobiernomanta ukumantapas riki kay militarkuna, kay policiakuna riki mana huchayuq runa masinchikkunata chinkaykachirqa, wañuykachirqa, maqaykuspa, anchata warmi masiykunatapas riki abusaykurqa. Chaykunatam ñuqanchik maskanchik kay justicia nisqanta. Kunan watakunakamapas ancham riki sunqunchik nanan, manam chay watataqa qunqanchikchu. Mana chay watapi kaqkunapas tayta mamanchikpa willakusqantam riki riqsinanchik. Chayman hinam riki ñuqanchikpas puririñanchik ñawpaqman kay verdad y justicia nisqanta riki maskaysispa. Ari ñañallay Enma, chaynama riki kay ñañanchikpa siminpi hinapas ancha llakikuywan uyarinchik kay punta watakunapi pasakusqanmanta riki ñañay. Astawanqa simikipi hinapas manaraqya riki tarinchikchu kay allin justiciata kay familianchikkuna ayllunchikkuna chinkasqanmanta. Astawanqa chayamunmi kay reparación colectiva kay Seman nisqanta kay municipiokunaman, pero aswanqa manaya chayqa suficientechu. Sino chayamuytam deben kay verdaderamente familiankunaman, wawakunaman, viudakunaman riki, ichapas paykuna kay dolorninta nanayninta riki tumpallatapas samaykachinman kay allin justicia vidanchikman chayamuptinqa riki ñañay. Astawanqa ancha llakikuyma kay watakuna wawanchikkuna ya uyarimuwaqninchikkunaqa paykunapas riki yachachunku, paykunaqa ari manamá rikurakuchu imaynatam ñuqanchik ñakarirqanchik kay violencia política llaqtanchikpi kaptin. Astawanqa manam allin puñuypas, allin mikuypas kay wasikunapi llaqtakunapi karqachu. Tutan tutanmi escapaq kanchik urqukunaman, wayqup sikinkunaman, qaqakunaman, chaykunapi miki achkiq kanchik manchakuykunawan. Ancha ancha llakima karqa kay tiempokuna pasaypi riki ñañallay. Chaynam ñaña Yeni ancha llakikuy watam riki aswanpas kay ñañanchikkuna huñunakuykurqa kay ANFASEF nisqan organizacionta ruwaykurqaku huñunakuykuspanku, chayman hinam kunan watakunapas riki qhawarichkanchik ancha kallpanchakusqankupa mañakuyninta. Kay lugar de la memoria nisqanta hinallataq Santuario de la Memoria La Hoyada nisqantapas kunan punchawkuna kunan watakunam qallaykunku ruwayta. Kaypim riki anchata runa masinchikkunata kañarqaku, wañuykachispa pampaykurqaku. Kay ñañanchik Lidiapa siminpi hinapas riki kuchikunas mikukuq aychakunata, allqukunas riki mikukuq. Chayna ancha llaki watam karqa kay llaqtanchikpi kay Ayacucho sullka suyunchikpi. Ari ñañay Enma, ancha waqay karqa riki kay llaqtanchikpi, hasta kay Huamanga ukupipas qam kay qhipalawkunaman llusqiriq kanki, manchakuykunam karqa, wañusqakunam kaypi chaypi chutarayakuq, chaymi karqa ancha ancha manchakuy. Chaymantam willakunanchik ñuqanchik wawanchikkunaman, churinchikkunaman, llaqta masiykuna, ama kay historianchik, ama kay vidanchik qunqasqa kananpaq. Chaynaya kunanñataq uyariykusunchik ñañallay Enma tumpata kusirikunanchikpaq kay suma sumaq takichata, kaytam takiykapamuwasunchik turichanchik Luciano Quispe, paytaya kunan uyariykusunchik, paymi nin Mujer Ayacuchana nispa. Ari ñañachallay Jenny, uyariykusunchikyá miski takichanchikta. Hija de hierba silvestre, hermosa ayacuchana, herida por tantos golpes de este mundo que oprime. Ahora tu sangre hierve, cuanto más golpes te duelen, y en tus ojos se pintan el color de la esperanza. Tu amor no tiene medida para todos los humildes, pues tiene sello de clase desde que entendiste al mundo. Tú eres quien ha parido guerreros de este tiempo, y ellos han decidido cambiarle de vida al mundo. Tus horas serán amargas cuando la luz no hallabas. Venían cabalgadores, te echaban tierra en los ojos. Por eso es que lloraste pidiéndole a los dioses. Por eso es que has sufrido hablándole a los cerros. Por eso es que lloraste pidiéndole a los dioses. Por eso es que has sufrido hablándole a los cerros. Arí, ñañallay Enma, kaqay uyariykunchik kay suma sumaq takita, astawanqa sunquypas nanarunmi kay takita uyariykuptiy. Arí, kay takipa siminpi hinapas may mamakuna waqaraku wawallankuta mana hakuykuspanku, achka familiakuna, achka ayllukuna, manam kayllachu kay takiqa, astawanqa maskunapas kachkanmi, pero kayta yuyarispanchikyá ama qunqasunchikchu kay punta kawsayninchikkunata, ama kaqllamanta kutirpananchikpaq, ama kaqllamanta kay waqaykunaman kutiriykunanchikpaq, ñañallay. Arí, ñañallay Jenny, aswanpas riki kay llakikunata qunqarispayá hatun rimariyninchikmanñataq ñañay yaykuykusunchik, kunan punchawya rimaykusun kay tarpukuyninchikmanta. Nisqanchikpi hinapas qallaykunchikñam llaqtanchikkunapi tarpukuyninchikta, kay chakranchikkuna yakuyuq kaswanqa ñam riki parquchkanchikña tarpunanchikpaq, ichaqa mana chakranchikkuna yakuyuq kasqantam parataraq ichaqa suyachkanchik, chaytapas ñañay qhawarichkanchikmi riki ima killamantam paramunqaña, ima punchawkunam qhawarinchik ñuqanchikpas allin killa kananpaq, ñaqañachu qallarichwan manaraqchu, chaykunata riki ñañay wakiqa riki octubre, noviembre killatañam qallaykusunchik tarpukuyninchikkunawanpas. Ari ñañallay Emma, chaynamiki ñam qallaykusunchikña riki tarpukuyninchikkunawan wakin llaqtanchikkunapiqa simikipi hinapas, chaynallataqma kay wakin provinciakunapi kay Vilcashuamán, Fajardo, Cangallo nisqanpiqa riki kachkanraq ancha ancha riki kay alli allin saranchikuna, tukuy imaymana clase saranchikuna. Kachkanmi mote sara, yuraq, paro sara, apipaq, llipta apipaq, kachkantaqmi chullpi, kachkantaqmi moro sarapas hankakunanchikpaq, morocho, siete semillaspaq, ari ancha ancha kusikuywanmi ñuqa qawani kay kawsayninchikkunata riki kachkanraqmi papanchikpa munayninpi, gracias a Dios, ñañallay Emma, kay kawsayninchikkuna, saranchikkuna, chaytayá astawanqa riki llaqta masillaykuna ama chinkachisunchu kay simillanchikkunata, papanchikkunapas ñuqanchikpaq riki tukuy imaymana clase, tanto, tanto variedad riki kachkan, chaytayá tarpukuspanchik riki wawanchikkunaman sanuta mikuchisunchik, imaynam kay tayta mamanchik ñuqanchikkunata kay ñawpaqpi uywawaranchik cebada sopawan, papa yanuywan, hamkachawan, mutiwan, huk hawninchikkunapas riki kara ñañallay riki karqan kaputo, sara hamka, kaptinqa kisuchayuq, mana chayqa charkichayuq, chaykunawan riki escuelamanpas riq kanchik. Kunanqa chaykunatapas halaypaqma qunqarunchik, llaqta masiykuna amayá kay kawsayninchikkuna chinkachunchu, astawanqa puntamanyá aparimusunchik, ñañallay Emma. Ari ñañallay Jenny, ñawpaq ruwariyninchikkunatayá ñuqanchikpas yuyarisun llaqta masiykuna, aswanpas ayllupi huñunakuykuspam riki ñuqanchikqa tarpukunchik. Kay warmikuna, qarikuna kuskalla llamkaspa mana usuchinakuspam riki llaqtanchikpiqa tarpukunchik. Aswanpas ñañay Jenny, qarikunam riki yapunku, warmikunañataqmi riki muhuta hinaspa rinchik, chayna kuskallam riki llamkanchik, warmakunapas chayta qawaspam riki yanapakunku. Chaynamiki ñañay Emma, kaqay yuyariykunchikraq ñuqapas yuyachkanim riki kay punta kawsayniykunata, ari papalla yapukuq turuwan, atin riki astawanqa aynipi hina tarpukuq kaniku, tiyukuna, paykunañataq riki caballowan apaq kay wanukunata chakrakunaman, mamayñataq apamuq dosita huqawta, ñuqapas chaypim riki hatilliku puriq kani, hinaspaymi sarachakunata hinastin riki purillaq kani kay papa yapuptin hipanpi riki ñañallay, chaynayamiki llaqtanchikkunapiqa riki hatunpas, qharipas, warmipas, uchuy hatun ancianokunapas lliw riki huñunakuspanchik tarpukunchik riki ñañallay. Chaynam ñaña Jenny, chaynam riki llaqtanchikpiqa kawsakunchik, chaymi riki ruwayninchik, kawsayninchik, chaymanta mikunchik riki. Aswanpas ñañay llakitaqmi riki mana para kaptin, mana yaku kaptinqa. Ari chaynamiki ñañay Emma, ancha sasachakuymi llaqtanchikkunapi kay mana yaku kaptinqa. Mana yakunchik kaptinqa imaynaraq kachuwanchik. Manam mikuypas kanmanchu, manam kay tarpukuypas kanmanchu, manam kay plantanchikkunapas kanmanchu, lliw animalkunapas wañunmanmi ñañay Emma. Chaykunatam allinta qawarinanchik, hinaspanchikmi llumpa llumpayta kay yakunchikta waqaychananchik, amaraq chinkaruchkaptin ñañallay. Ari ñañachallay Jenny, chaynapunim riki llaqta masiykuna yakunchiktaqa suma sumaqtam qawarinanchik, mana yakuwanqa manam kawsasunchu. Ñañallay Jenny, chaynallataqmi kay tarpukuyninchik qallarinanchikpaqqa riki qawarichkanchik. Imaynatataq ñañay qawanchik paramunanta, mana paramunanta, imakunapitaq? Sapa llaqtapim riki riqsikuyninchikkunaqa kachkan ñañay, urpikunapa waqayninpi, killapichu, kuyllurkunapichu, imaynatam riki purun uywakunapa ima willakuywanmi paykunapa watumuwanchik, chaykunatam riki qawarichkanchik. Aswanpas ñañallay kay rimariyninchikkunamanta ya uyariykusuntaq ñañanchik Elbertina Cuya, paymi riki kachkan kay comunidad Tiquiwa, Walla, Víctor Fajardo llaqtamanta. Paypas willariykamuwasunmi ñañay, imaynatas paykunapas qallarichkankuñachus tarpukuyninta, hinallataq imakunapis qawachkan paykunapas kay para chayamunanta, kay allin wata kananta, icha mana allin watapas kanqa, chaykunatapas ñañay qawachkanchikmi riki sapa llaqtanchikpi. Ari ñañallay Emma, chaynamiki kunanqa uyariykusunchikyá kay ñañanchik Elbertinata riki. Ya, kunan ñuqayku qallaykusaqkuña, kay semanalatam ñuqayku ruwarunikuña, sequiyaykuta faynarunikuña tinqa. Qallaykusaqkuña, wakinniykuqa mas alturachamanqa qallaykuñam parquyta. Ari ñuqayku masta qawanikunatam chuchawta, chuchawta qarwaraspa derechollaman qawan hinaptinqa niniku allin watan kanqa nispayku. Ari, ñuqallamantapas allin wata hinasma kanqa, puyuchakunam puyuykaq puyumuchkan, chay urquchakunaman a veces kay tiempokuna tiyarun puyu, hinaptin allin wata niniku, y chay atuqcha waqan tiempollanpi hinaptin niniku atuq waqay tiempo sumaqta waqachkan allin watan kanqa nispa, chay tiemponpi waqatinqa octubre killatan kaypi waqan atuq. Liqli chayman chay pacha kan riki yuraq yana chupacha sasatam apaykamuchkan kay liqliswan wachwaqa ninikum urqumanta animalcha bajamukunqa. Qawarinikum chayta ari mastaqa ñawpaq abuelokunam chayta qawariqkunata suchuta, suchuta kunan ñuqayku saratam tarpusqaku. Suchuniki kachkan sara hina, sumaq sara hina, chay sumaq saray saraycha hina kan hinaptin allin wata kanqa sumaq sarata urqusun kunan wataqa nispayku qawaniku chay katinqa Bibliaman yapukuypas kan. Ari abueloy siempre qawaq killata, killaqa ancha ancha importanteyuqmi chay yapukunapaqqa pues. Chay yachana imay killatas imay yaykunman, ima kawsay cuarta crecientepi, luna llenapi, sarapaqpas chay qawarinku chay cuarta creciente chayta alli allinmi, wañutaqa manam niqmi abueloy. Ruyaqchalay amanqay ima sumaqmi kanki. Ñañachallay Albertina, ancha riqsikuyniykutam chayachimuykiku. Ari kaynam riki llaqtanchikpiqa yachakunchik. Qhawarichkanchikmi riki, kuskanchanakunchikmi Pachamamawan, paymi riki willawanchik, uywawanchik, ñuqanchikpas chayna payta ancha respetowan qhawarinchik hinaspaqa riki, kaynam allin kawsayta maskarisun, sichu ñuqanchik mana waqaychasunchu, munasqanchikta imatapas ruwarusunchik kay huklawmanta runakuna hamuq hina, hinaspaqa manañam riki kayna allin kawsaypichu kasunchik, sasachakuyñam llaqtanchikkunaman chayamunqa riki. Chayna miki ñañallay Enma, kay riki kunan uyariykunchik, ñañallanchik Albertina, paypas riki uyariykamuwanchik. Chaynamá ñuqanchikpas riki qhawarinchik imaynatam tarpukunanchikta kay lliw llaqtanchikkunapi. Kay wañu nisqanpiqa manam tarpukunachu riki, manam kawsay wiñamunchu, chaykunata miki abuelonchikkunamanta yacharqanchik. Astawanqa ñañaykuna, turiykuna, llaqtamasiykuna kachkanmi abuelonchikkuna, abuelanchikkuna kay llaqtanchikkunapi. Paykunatayá tapukusunchik mana yachaspanchikqa, imaynatam paykuna kay puntata tarpukuqku, imata qhawaykuspanmi, manami ñawpaqpiqa karqachu, imapas riki willakunankupaq hamuchkansi para, runtu, wayra, chaykuna kunanri kanmi kay pronóstico del tiempo nisqan, ñawpaqtaqa manam. Astawan qhawariq kanchik urquta, puyukunata, killata, chaykunata riki qhawarispallanchikmi tarpukuyta qallariq kanchik riki ñañaykuna, chaykunata riki tapurikusunchik kay ñawpa abuelonchikkunata ñañaykuna. Chaynam riki ñañallay Yeni, achka achka yachaymi machu payanchikkunapaqa kachkan riki. Ñañallay, urpikunapa takinpipas qhawarichkanchikmi riki, purun uywakunapa takinpipas, ima ruwayninpipas qhawarichkanchikmi riki, kay para chayamunan mana chayamunantaqa qhawarichkanchikmi riki. Ichaqa ñañay, rimarisunchik ruwayninchikpiñam chaychata tumpachata rimachaykuchkasun ñañay, kay horam llallimuwachkanchikña takichataraq uyariykusunchik ñañay Yeni. Ari ñañallay Enma, kay riki kay uranchikpas llalliykamuwachkanchik. Chaypaq ya kunan riki tumpata kusirikunanchikpaq uyariykusunchik kay sumaq sumaq takichata. Kunanmi takiykamunqa Los Alegres, Saucecito Verde nisqan. Saucecito Verde nisqanta turiñañaykuna amaraq kay uranchik llalliramuwachkaptinchik ya rimarisunchik ruwayninchikmanña yaykuykusunchik. Rimarisunchik. Ari ñañallay Enma, kaynamá riki puririchkan kay sapinchikmanta programanchik puntaman. Kunanñataqmi riki kaykuchkanchik kay rimarisunchik ukupiña ñañallay Enma. Chaymanta ya rimarikusunchik astawanqa imaynam kay tarpukuyninchikpi riki kay parata ñuqanchik riki ancha anchata kusikuywan suyanchik paramunanta, ichaqa hawanchiktaqmi ama runturamunanta riki. Ari ñañachay Yeni, chaynam riki ñuqanchikqa qhawarichkanchik puyupipas allin parallachu hamuwachkanchik icha runtupas, chaypas riki yana puyu llumpa llumpay kaptinqa mana allin paramuwaqa nispam riki qhawarichkanchik tukuy imaymanata ruwaspa pasachichkanchik runtutapas. Ñañallay Yeni, chaynallataq ya willarisayki kay para chayamunanpaqmi mamay hawan kay urpikunapa ruwayninpi takiyninpi kay para wayunakuymi riki chayaramun kay para ña ña sirkamuptinqa. maymantaya lluqsimunpas ñañay, manaya huk punchawkunaqa qhawachwanchu. Ichaqa kay parata pusamuspam riki takispa muyunqa llaqtakunapi riki ñañallay, chayman hinallam pajarintinman, minchantinman paraqa chayaykamullanqa. Ari ñañallay Enma, ima sumaqmi kay yachayninchikkuna, llaqtanchik ukupiqa riki kaynatam tarpukunchik, kaynatam kawsakunchik, kay señalkunata qawarispanchik riki, ñuqapas yuyachkanima kay tarpukuypi, yapukuypi, altunta wamancha pasaruq, hinaptinqa kusirikuywanmi qawaq kanchik, way, waman pasarun, kunanqa riki allin watam kanja nispanchik. Pero chaynataqma riki a veces ninqa yaninqa riki kay chilliku waqaramuptinqa llakikuy riki kaq, hanra plaga waqamuchkan nispanchik maskaq kanchik rumi ukukunata, chay chilliku tarinanchikkama riki ñañay Enma, chaykunapas riki willakuykunam kay llaqtanchik ukupiqa riki ñañallay. Chaynam riki kay wayrakunapipas riqsikuyninchikqa kachkan, chay sumaqllata wayramuspaqa parallatam pusamunqa riki. Llumpa llumpayta chiri chiri wayra kaspaqa runtutapas utaq usyatapas apamuwachkanchikmi riki. Aswanpas chay yachaykunata, chay riqsikuykunata yakunanpas waqaychasun, riqsisun llaqta masiykuna. Chaynamiki ñañallay Enma, ima sumaqmi kay sapinchikmanta programanchikpi rimariyninchik, ñuqanchikqa chisyay punchawpas riki rimakuchwanmi kay llaqtanchikpi kawsayninchikkunamanta, pero manaya chaynachu kay wayra wasinchikpiqa riki urapas apurawchamanmi kallpachkan. Ari ñañachallay, niripukunanchik urañam ñañallay chayaramun, ichaqa watuchichaykita ya ñañay yapachaykamuy, qunqaruptinchiktaq. Ñañay Enma yuyarichimusaykiya, imalla haykallasá. Asallasá ñañay. Juanacha pasña takin, Pedrocha maqta tusun. Imataq chay ñañay? Ñañallay, yanapachaykuwaya, imamanta hatichkan. Wasinchik ukupim kan, sapa tullpapa waqtanpim kan ñañay. Sapa tullpapa waqtanpi imataq chayqa ñañay, maraychu icha ñañay? Ari ñañay Enma, maraywan tunaymiki, chaymiki kay maraymiki riki Juanacha pasña, pay riki suma sumaq takin. Trigut pilaptinchik, chaymiki Pedrocha maqtañataq riki tusun puraminti, hinaspa riki trigutaqa pilarun ñañallay. Kay haya mana haqamanpas riki wichinkichu ñañay Enma. Ima sumaqmi ñañallay chay watuchichaykiqa. Chaynam llaqta masillaykuna, kayna watuchinchikunapim llaqtanchikpa riqsikuyninchikunapas kachkan riki. Kunanmi ichaqa tukupayninmanña chayaykamuniku, kuyasqa yuyariqllaykuna ñuqaykuqa kutirimuchkasaqku, hawan sábado punchawtañam riki chaykamaya qamkunapas allinlla sumaqlla ripukusunchikña ya ñañachallay Yeni. Ari ñañay Enma, rakinakuykusunchikya kunanqa riki hasta sábado punchawkama llaqta masiykuna qamkunallama allinlla sábado punchawkama ñuqawanqa chaypiñam tuparichkasunchik ñañaykichik panikichik Yeni Bellido Bejar, comunicadora indígena quechua, kutirimuchkasaq. Llaqtanchikpa sunqunmanta pacha, derechunchikkuna nanachikunanchikpaq rimarisun. Sapinchikmanta programanchikmi tukuyninmanña chayaykun. Ñuqaykuwanqa tupananchikkama.